Ngibabaza owangifela, lalelani iculo lam. Ngibabaza owangifela, lalela niculo lam. Mina ngibabaza owangifela, lalela niculo lam. Ibabaza owangifela, lalela, lalelani, ibabaza, ibabaza wangifela, lalela, lalelani co, ibabaza, ibabaza owangifela, lalelani, ngibabaza, ngibabaza owangifela, lalela, lalelani co, ibabaza, ibabaza wangifela, lalelani co, ibabaza, ibabaza wangifela, lalelani co. Father, in the name of Jesus, we pray ebusuku egameni likaJesu waseNazaretha. Sime phambi kobuso bakho, Nkosi, sikunika uzuko, sikunika imbeko. We are praying, Lord, kuNkulunkulu owadala izulu, wadala umhlaba, wadala zonke izinto nasebusuku. Baba wethu onamandla, asimbonanga onjengawe, asikamboni ongalinganiswa nawe. Nkulunkulu wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu onamandla, ndiyathandaza, Nkosi, ngegama likaJesu waseNazaretha. Sikhona ebusuku, Father. We are here to worship your name. Sizokuzukisa, sizokhonza, sizophakamisa igama lakho, sizothi ungcwele, uyakhazimula wena ohlele esihlalweni sobungcwele, sihlalo senkazimulo nasebusuku. Baba wethu onamandla, we pray, Nkulunkulu ophilayo, come as you are. Siva ipresence yakho kule ndawo, siva amandla akho, sibone isandla sakho esinamandla egameni likaJesu. Father, we pray, touch us ngamandla kaMoya Ngcwele ngegama likaJesu waseNazaretha, ukuphila kwabakholwayo. Nkulunkulu wethu ongcwele, come as you are, Lord. Flood this place with your presence and your glory in the mighty name of Jesus Christ. Le ndawo mayigcwale inkazimulo, makukhanye, makulayite kule ndawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uSathane, imimoya nabantu, Nkosi, abathunywe sisitha in the spiritual realm ukuba bazofayitha ukukhonza egameni likaJesu, bohlulwe ngamandla enkazimulo nepresence kaMoya Oyingcwele ibe too much kule ndawo. Father, we pray, envelope us, Father, with the presence of the Holy Spirit, with your glory. Oh Lord, as we are praying in this mountain, egameni likaJesu waseNazaretha, siyakholwa nyaka ka-2026 usaqala. Deliver your people, God. Recharge us, revive us and restore us spiritually, mentally and in all areas of our lives. Lord, we pray for revival in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu wethu ophilayo, lead us, guide us, walk with us, Lord. Singabantu becovenant ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thandazeke ebusuku, Moya Ngcwele, Nkulunkulu wethu onamandla, amadimoni, imimoya tshona kule area endihlala kuyo, Moya Ngcwele, they have no power, they have no authority, abanamandla, zizehluleki, bohluleka bonke nabantu, Inkosi, abathunywe imimoya nabangena ku-live, Bawethu ongcwele, bethunywe nguSathane. Isandla sakho esinamandla kule ndawo sesikhonda ichitha wonke umkhosi wemimoya wama-devil worship, ama-satanist onke omhlaba, egameni likaJesu. Father, we pray for revival, we pray for revival, we pray for revival. Nyaka usaqala, ngegama likaJesu waseNazaretha, Moya Ngcwele, hamba nathi. Sikwi-covenant yokuhamba noNkulunkulu. Unyaka usaqala, sime kwi-position of perfection egameni likaJesu waseNazaretha, ngoba izwi lakho lithi, "Be perfect because I am perfect." Nkulunkulu wethu ongcwele, siyathandaza egameni likaJesu, wena owahamba noNoah egameni likaJesu in his generation. Nkulunkulu wethu ongcwele, hamba nathi in our generation. We shall see your glory, we shall see your wonders, your miracles, your power in the mighty name of Jesus. Wonke umuntu obukele nomamele makeve ukubanjwa ngamandla kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus' name, amen. Ndiyabulisa ke bazalwane ebusuku ngegama likaYesu. Ndiyabingelela, dumelang, greetings in the name of Jesus Christ. Siyabulisa egameni likaJesu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu for this opportunity asinikeze yona namhlanje ukuthi sizohlangana kule ndawo to pray in the mighty name of Jesus Christ. Oh, amen. My cook, andikwazi kulifundela gama. UNkulunkulu makancede in the name of Jesus Christ. Hawu bazalwane, ndisatsho namhlanje sathi happy new year. Sikwe live on TikTok for the second time this year ngegama likaJesu waseNazaretha. 2026, we are in covenant with God, yokuhamba noNkulunkulu. That's our covenant for 2026, is to walk. We welcome you, mama. She's from Zimbabwe. We welcome you, mama, egameni likaJesu waseNazaretha. 2026 bazalwane, siyangena kodwa sonke kule covenant. Siyangena okanye ndingena ndedwa? Ndicela thina bale platform sike singene kule covenant of walking with God. 2026 nyaka thina where we will walk with God. Siyangena, kuyangena usiwe, nakuyengena umimi. There are benefits in walking with God, ukuhamba noThixo. There are benefits, there are benefits, there are benefits spiritually, physically, financially, marriage, kunama generational blessings. If there are generational curses, there are generational blessings. So there are benefits in walking with God. Be faithful, be honest and be blameless before his eyes. Ayibo, amen. On Tuesday ezangishumayele kahle, yazi, Tuesday. Oh Nkosi yami, zangishumayele kahle tu on Tuesday. I was not happy message at Tuesday, even though a message was right, but I was so tired ngalamini because the whole day I was busy kunendawo endandiye kuyo. UNkulunkulu kodwa ke ndandiqoma senzonqena ukucancelisa kuba ndisithi saba sasovula on Tuesday, but namhlanje I'm the fresh. Oh, I feel like swimming in the presence of the Lord. Ndi fresh ngegama likaJesu waseNazaretha. Hayibo, amen. 2026 thina kule platform sikwi covenant of walking with God, ukuhamba noNkulunkulu hand in hand. Siyahamba noNkulunkulu. The Holy Spirit is our guide, is our leader. And our helper. We will fully depend on the Holy Spirit. Whether you are on fasting, whether you are praying, whether you are giving, whether you are worshiping, whatever oyenzayo, whether you are starting a business, maybe you're going to work. I want us this year to fully, fully depend on the Holy Spirit. Kwinto yonke, even our decisions esizenzayo, we must be influenced by the Holy Spirit and noMoya Ngcwele confirm. So kulonyaka, last year sihlangane ngoJuly, but by the grace of God and by his will sidibene unyaka usaqala. So nansi into yokuqala efuna siyibambe, ingena kwi-covenant yokuhamba noNkulunkulu, ngene kwi-covenant of walking with God. Let me tell you the benefits of walking with God. That's not the message of the day. Look at Abraham. He was in covenant with God, wahamba noNkulunkulu. Look at the blessings uNkulunkulu. Ana privacy kule ndawo nikuyo, ngihlala ku one room, akufani ngoba engiseDurban. So unyana wami ulapha naye, sawukhonza naye nangesikhalo, uyasinxusela ekhaya ezulwini. Ayibo, amen. So andikabi na privacy, kodwa uNkulunkulu uzosinceda egameni likaJesu waseNazaretha. We welcome nabalate bofika siphambili. Let me tell you something, the benefits okuba kwi-covenant of walking with God, okuba kwi-covenant of walking with God. Number one, into endiyithanda ngohamba noNkulunkulu, you will never be blind. You will not be blind, and ayikho into ezofika kuwe by surprise, because God is going to open your eyes. You will see the future. You will see whatever that the enemy is orchestrating or planning about your life, your kids, your marriage, your business, your career, your finances, everything about your life. Kulo nyaka kunento endifuna uyichaze, ndithi ndifuna sibe free in all areas of our lives. Igospel mayifikile ikhulula kwindlela zonke. Now ndifuna siyibambe le nto, because there are benefits okuhambe noNkulunkulu. Even if he's testing you, even if he's training you, but there are benefits okuhamba noNkulunkulu. Look at the blessings of Abraham. If ungakuhlale phansi ustudishe the life of Abraham, studishe impilo yakhe, you will see the blessings of God, you will see the wonders of God. And then koko ujonge the generations after uAbraham, noba zazibheda. Asikangeni kwi-scripture, asikangeni kwi-message, kusenza ndisa share something. Noba babebheda, look, noba babebheda endleleni, but uNkulunkulu kunamaxesha apho ayikhumbula i-covenant awayeyenze nobani? NoAbraham. That's why selevela kuMoses uzintroducer athi, "I am the God of Abraham." Why uNkulunkulu azothi azishaya isifuba athi, "I'm the God of Abraham"? It's because of the covenant. "I'm the God of Isaac, I'm the God of Jacob." Why? It is because of the covenant. There's something God said to abantwana bakwa-Israel. He said, "Keep my covenant and you will be my special people. You will be my special people, a holy nation, a kingdom of priests. You will be my blessing. You will be blessed. You will be totally different from all other nations." There are benefits ekuhambeni noNkulunkulu. You are not the only one who's going to benefit. Even the generations after you will benefit because of the covenant owayenza noNkulunkulu. Kunebandla, anenza umzekelo, kunebandla ekuthiwa yintoni? Assemblies of God. Assemblies of God, andikhonza ikhonza, andakhonza khona futhi, nanti ingakhe ndiyazi i-Assemblies of God, but ndazi uba kunento ezino go back to, kuthiwa ntoni nani? Africa Go Back to God, ezaqalwa ngotata uBhengu, njalo njalo. Now if you notice, Assemblies of God, as much as ine-challenges zakhona, but libandla elingafiyo. In other words, wathandaza umuntu owaqala la ministry. So uNkulunkulu, there are times akhumbula icovenant. Kunamazwi athethwa ngubaba uBhengu prophetically, wathi in every generation uNkulunkulu uzawuvusa umuntu. You understand? So nakwelabandla there are people abavuswa nguThixo, nakwamanye amabandla. So ndizama uzokuveza ukuthi ukuhamba noThixo kwi-covenant, ube faithful, uhambe phambi kwakho, ube perfect. Not just kwicala lokushumayela, whether it's business, whether kwicala lefamily, it does not matter ukuthi uNkulunkulu ufuna ukwenza ntoni ngawe. But into endifuna ukuyikhuthaza unyaka usaqala, let us walk with God and be faithful to him, sibe faithful and be blameless before him, njengo-Abraham, njengo-Abraham, njengo-Isaac, njengo-Jacob, njengo-Moses, njengo-Joshua, njengo-Sarah, oh dear Lord, ndingababala kutshona ilanga. Baninzi abantu abavele babamba icovenant. Icovenant nditshona ngesikhathi bakajonga uSathane ukushaye kwaba ngathi kuyaphela, uNkulunkulu akhumbule icovenant, khumbula isethembiso sekubheda. You remember, ndake ndawa entsindisweni. Ayikho into epainful ngathi kukuwa seluyazi taste yokusindiswa seluyi orude, yes, seluyazi taste yokusindiswa, yayazi pain yokuwa, wele uwenza isono, uphile kuso, wohlukane noJesu, ubreak icovenant yesalvation, uzive uba ndiwile, ndisesonweni, amadimoni enza into ayithandayo, kwazi noba ndingathandaza, kwazi noba ndingenza lutho, ndiyaziva ukuthi nditrap. Ndayazi ipain yokuwa xa uwile. Hey nkosi yam, mam, xa usele uwile entsindisweni, oh dear Lord, azele uwile, hey, painful laa nto yokuwa. Ndiyazela la uSathana akuhleka, khuluma izinto ezinegative, ude uzive uba ngondiba depressed, impilo yami iyaphela, uSathane uyayidlakaza, kuyaphela ngam, yabo. So ndiyayazi ipain yokuwa. Mna ndathi njengoba ndandiwile, njengoba ndandiye nawa mna entsindisweni, boom, ndathi uma ndizongena kunyaka olandelayo, I think it yayi-31 zikaJanuwari, 31 zikaDisemba, before singene kunyaka olandelayo, kunamazwi endawathetha kuNkulunkulu and I was honest futhi ndiwathetha la mazwi ndisesonweni. UMoya oNgcwele selenze iinto ezinkulu kum, nam sele ndi-experience iinto ezininzi. Kunamazwi endawathetha kuNkulunkulu, ndathi, "Lord, kudala ndingene enkonzweni, ndifike ndamkela uJesu, but andide ndimve ngena ngaphakathi. Nezono zam kudala ndixolisa, but andide ndiyive laa experience la, andide ndiyi-experience into yokubana undixolele izono zam," yebo. So ndazothetha amazwi, ndathi, "Lord, I refuse and I'm honest, ngena ngaphakathi entliziyweni yam." That was 31 zikaDisemba, so ngena kunyaka olandelayo. Ndathi, "I refuse ungena kulo nyaka ndingekaziva in my heart ukuthi ndixolele. Lord, I rather die now, because ndikubonile eBhayibhileni ukuthi unayo ipower yoba ungambulala umuntu kuphele ngaye, nayo ipower ukuthi ungamvusa nomuntu ophile, so you have all authority. I refuse ungena kunyaka olandelayo unless you forgive my sins, nami ndide ndizive ukuthi ndixolelwe." Ndathi, "If uNkulunkulu ungandenzela umusa namhlanje, noba ndisesonweni, ndiphinde ndisindiswe, I will never ever ever, as long as I live, ndiphinde ndidlale ngentsindiso, ndiphinde ndidlale ngevangeli. Ndingena kwicovenant yokusindiswa forever, whether kumnandi, whether kunzima, whether ndibekwe isibhamu entloko, whether ndikweyiphi challenge enjani, but when it comes to salvation, Lord, I rather die noba ndimoze ndiphinde ndohlukane nawe." Yazi uba kwenzeka ntoni ngaloo mini leyo? Ndahamba shu, ndabheka emsebenzini. After ndibheke emsebenzini, receive i-phone call komnye usisi, warofuna uba sihambe siyoqhawula unyaka kwenye indawo. Let me tell you something, ndathi ndisendleleni ebheke enkonzweni ngaloo mini leyo, into endayi-experience, uyava u-experience ipresence kaMoya oNgcwele useteksini, ndayiva. Ndathi xa ndibona intente endizongena kuyo, ndava isandla sikaNkulunkulu, igrace kaNkulunkulu, ndibanjwa igrace, ndibanjwa ngamandla kaMoya oNgcwele. Ndathi uma ndingene eyadini apho, ndandisendikhala inyembezi, ndiziva ukuthi ndixolelwe izono, yebo. Ndaziva ndixolelwe. Andikangeni ententeni ngaphakathi, andikayi phaa epulpiti ndiyophakamisa izandla. Ndathi ndiyongena emnyango wentente, already ndandisandamkelwe nguMoya oNgcwele. Ihug yokuqala endayithola, it was the hug of the Holy Spirit. Wayengathi uthi apha kuMoya oNgcwele, "Oh, awuve bendikukhumbula, ndakugqibela kudala, my son." Kwangathi utsho, even though there was no voice at all, but laa nto endayi-experiensa, ndafika enkonzweni kuphakanyiswa izandla, oogogo nomkhulu nabantu abatsha, abantu beworship uNkulunkulu apho. Ndafika i-usher yathi ndikhombe esitulweni, ndafike ndaguqa ngamadolo, ndakhala. My prayer was, "Thank you, Lord, thank you, Jesus, you are mercifully." You are merciful, Lord. Ndiyabule, ndandimbonga uNkulunkulu, ndithandaza, ndiguqe ngamadolo, sithi, "Thank you, Jesus." Andikaye epulpit, I mean, andikaye phaa kuthiwe bonke abafuna ukwamkela uJesu. Already ndabona uNkulunkulu sign icovenant endiyenze naye. Ndathi, "Lord, I refuse ngena kulo nyaka ndise, I rather die, mandifele kule ndawo endikuyo, ndingabi saphila." That's why I'm so serious about salvation. That's why I'm so serious about God. That's why I'm so serious and I'm so selfish and serious about my salvation. When it comes to personal salvation, akekho nomvumela ithinte, akekho, because there are covenant endazenza noNkulunkulu ndindedwa, serious covenant endazisayina with my tears. There are covenants endazisayina noNkulunkulu with fasting and prayer. There are covenants endazenza noNkulunkulu ngexesha lam lokustrugglisha kakhulu. I will never ever compromise. So uNkulunkulu umeka into eyi-one: "Walk before me and be perfect." So ndizama uvezi lwethu, uNkulunkulu uyahamba nomntu, yamthwala uNkulunkulu umntu, especially mawukwi-covenant with God. 2026, kule platform singena kwi-covenant of walking with God. Ndizayichaza ke indaba yokuhamba noNkulunkulu has basiqhubeka sibheka phambili egameni likaJesu waseNazaretha. Ndicela ke iscripture sethu sanamhlanje, ndizoshumayela ngemessage ye-intercession, the importance of prayer of intercession, baleka komthandazo we-intercession, the power of intercession. That's the message of the day. I'm going to preach about intercession. As share this message, it is my prayer ukuthi as we close up, uNkulunkulu asiprovoke sonke, all of us. There are many preachers, there are many prophets, apostles, worshippers, ushers. There are many people ebandleni likaNkulunkulu. Namhlanje in my spirit uNkulunkulu beke kakhulu ukuthi I must preach about the prayer or the importance yomthandazo we-intercession. Oh dear Lord, thank you, Jesus. Let us go to Matthew chapter number 2. Matthew chapter number 2. Matthew chapter number 2. Namhlanje you will know without a doubt ukuthi as long as you are a child of God, you are the intercessor. You are the intercessor. You are the watchman. You are the intercessor of your family, your kids. Masibe sibamba apha. Ngicela sihambe siye ku Luke chapter number 2. We may keep sharing live. We are 170 something, but there is only 18 people who have shared live. Nkosi yami, abanye ke bawa, kodwa by the grace of God siyabakhwaza sithi, "Please come back." Noba uye washayeka ngoDecember, please buy, grace isekhona ngegama likaJesu. Abanye ke abazuyithanda le message endithetha ngayo, intercession, izawuqoma, ah, mthandazo, come on, speak about blessings, the plan of God, yabo, into ezinjalo. Allow me ke ndishumayele ngale message. Allow me, uzayibona inamandla kanjani le message esoshumayela ngayo ngegama likaJesu. Father, we thank you, izwi lakho sesolifunda. I believe uNkulunkulu uzosiza ngalo namhlanje ebusuku egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Matthew chapter number 2, we're reading verse number 25. Verse number 25. Simeon sees God's salvation. Verse number 25. And behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon. And this man was just and devout, waiting for the consolation of Israel. And the Holy Spirit was upon him. Bamba laa, the Holy Spirit was upon him. Verse number 26. And it had been revealed to him by the Holy Spirit. Oh, dear Lord. It had been revealed to him by the Holy Spirit that he would not see death before he had seen the Lord Christ. So he came by the Spirit into the temple. Yeah, but hi, this man was strong. Yeah, but he came to the temple by the Holy Spirit. And when the parents brought in the child Jesus to do for him according to the custom of the law, he took him up in his arms. and blessed God and said, "Lord, now you are letting your servant depart in peace according to your word." Ah, abona abantu becovenant, uzazi noba uzohamba nini emhlabeni. Yabo, umnandi kanjani umuntu wecovenant? Uyazi uba kukho ukufa okungafika kuwe because ungumntu wecovenant. Awunovele ubhubhe nje kanjalo kuphele ngawe because ungumntu wecovenant. Yabo, lo tata lowo, icovenant eserious noNkulunkulu yobana angeke awushiye lo mhlaba engathanga wambona uChrist Jesus, noba yena wayengazazi bangambona kanjani. "Oh, for my eyes have seen your salvation, oh, which you have prepared before the face of all people, a light to bring a revelation to the Gentiles and the glory of your people Israel." Oh, da, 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 da. It's Luke chapter number 2. We're reading from verse 25. Let us read verse number 35. Now there was one Anna, a prophetess, the daughter of Phanuel of the tribe of Asher. She was of a great age and had lived with a husband 7 years from her virginity. And this woman was a widow of about 84 years, who did not depart from the temple, but served God with fastings and prayers night and day. Verse number 38. And coming in that instant, she gave thanks to the Lord and spoke to him to all those who looked for redemption in Jerusalem. Abaninzi sebebalekile, Nkosi yami, xa ndizothetha nge-intercession. Okay, masiye phambili. Number one, everyone in South Africa and all over the world is speaking about revival. Everyone is speaking about revival, including myself. I have been speaking about revival. You can go on YouTube, you can go on Facebook, even here on TikTok. There are many people who are speaking about revival. Abanye bayichaza prophetically, abanye bathi already we are on revival. Abantu bachaza izinto ezininzi, but there is something the Lord said to me about revival. He said, "There will be no revival without prayer. There will be no revival without prayer." Even if there is a prophecy that says, the Lord says there will be revival that will start in South Africa, igcwale iAfrika, umhlaba wonke, bavele nabaprofeti and confirm ukuthi there will be revival. Iprophecy ayenzeki kuba isuke yachazwa kwaprofethwa. In order for iprophecy, especially iprophecy ezisa i-revival, iprophecy ezisa i-blessing, iprophecy ezisa zonke izinto ezinhle, ayikwazi ukwenzeka unless somebody pray. Kuye kudingeke someone who's gonna stand on the gap and pray. Oh dear Lord, ngicela nindive eziba ndizoshumayela lo myalezo ngegama likaJesu. There will be no revival in our cities, there will be no revival in our towns, provinces, in our villages unless we pray. Prayer brings revival. Prayer brings God on the scene. Masikhuluma ngerevival, sichaza ukuthi uThixo wonke ushiya izulu wazohlala nathi apha. That's where we start to see the salvation of the lost souls. We see people, we see healing, we see deliverance, we see many things ezenziwa nguMoya oyiNgcwele using his servant, whether abanye banama-title ngopastor, ngo-apostle, ngoprophet. Mayiseyifikile imvuselelo kaNkulunkulu, God will use anyone oye wavuma to be prepared by God, yayibona, oye wavuma ukwenziwa wapreparwa nguNkulunkulu. Incwadi yeZenzo is the evidence of what I am saying. There was no revival until kwathandaza abantu. Even nokwehla kukaMoya Ngcwele on the day of the Pentecost, apho kwenzeka ibaptism of the Holy Spirit kwabazalwana bayi-120, ithi iBhayibhile they waited in prayer. For 10 days babengazi ukuthi uMoya oNgcwele uzofika nini, but they waited in prayer, praying. Zange kuthiwe makuthandaze umama ubani, zange kuthiwe makuthandaze ubaba ubani, usister bani. No, everyone in the upper room was praying. Apha ezantsi ithi iBhayibhile umhlaba wonke kwakhona, all the nations apha ezantsi eJerusalema phantsi kwe-upper room behlangene. People who were fearing God gathered eJerusalem, but apha phezulu kwakuhlela abazalwane who were praying. Wathi xa efika uMoya Ngcwele, coming with fire, power, anointing and holiness, zange afike ehla uMoya Ngcwele ahlale kwabaphezulu wabe sebheka nakwabasezantsi. Aba balapha phezulu ngabantu ababe-prepared by Jesus, because Jesus had preached to these people for 3 years and a half, preparing them for revival, preparing them for the baptism of the Holy Spirit, because uMoya Ngcwele xa ezisa imvuselelo akahlali noba kuphi, akahlali noba kubani. That's why abafundi bakaJesu, uJesu had to train them, had to teach them for 3 years, preparing them for the baptism of the Holy Spirit. If you are the student of the word, go and check iBhayibhile from Matthew, Mark, Luke and John. Look at the miracles of Jesus ezasenziwa nguJesu. Look at the wonders, signs ezasenziwa nguJesu during his time on earth. Most yabantu ababelandela uJesu zange ba end up bemjikela abanye, but the only people abakwazi ukuthola ubaptism of the Holy Spirit, it was only 120 people who were baptized by the Holy Spirit. Jesus said something very important and funa nathi siyibambe. Uthi uJesu kubo, "Go and wait in Jerusalem for the promise of the Father." Abaninzi zange baye, only 120 people responded, abantu abaye baba obedient to the word of God. Oh, baba obedient, bahamba babheke upper room, bolinda isethembiso sokwehliswa nokuthululwa kukaMoya Oyingcwele. Niyabathanda abazalwane uJesu ayebafundise, batrain. Zange bafike bahlale upper room and fold their arms and say, "Oh, we are waiting for a revival because God has promised us that there will be a revival. Oh, we are still waiting for the outpouring of the Holy Spirit." Habo mnganami, asibe sincokola nje, akakafiki uMoya. Hayi, akakafiki, akakafiki. Abanye balale, bayalale, avuka umuntu, akafika uMoya, akafika. Ha, they waited in prayer. Zange balinde ngokweprophecy, ngokwesethembiso. Bathatha ipromise bayibeka la, bathi, "This is the promise uJesu uthe masilinde kule ndawo." They started praying and then I believe without a doubt ukuthi imithandazo yabo, it was not 30 minutes prayer, it was not 2 minutes prayer. Bangena deep in prayer, seeking God. "Lord, we are waiting, uthembisile." And isethembiso ababesifuna kuNkulunkulu, it was not even a job, it was not even izinto ethile. They wanted the Holy Spirit because they know once you receive the Holy Spirit, the Holy Spirit brings a revival. It is God lives in you, the fullness of God. It does not mean uMoya Ongcwele xa ehlala kuwe kuye kuthathwe u-10% of the Holy Spirit azohlala apha kuwe. Yonke i-Godhead, God the Father, God the Holy Spirit, God Jesus, ngumntu uyi-one lowa, nangona be-operate ngoma-iri angafani, but ufika azohlala kuwe in fullness. Our God is fire. That's why John said in Matthew chapter number 3, verse number 11, he said, "The one who is coming after me will baptize you with the Holy Spirit and fire." The Holy Spirit and what? And fire. That's what he said. Now, uMoya Ngcwele xa efikile, xa ufunda in the book of Acts chapter number 2, already kufika kaMoya Ngcwele there was fire. Yava kuthiwa they were praying in tongues of fire. In tongues of fire. And I want to say this, there is no revival if there is no fire. Oh, we are wasting our time. There is no revival if there is no fire. Fire is a revival. Fire brings a revival. And there will never be fire unless we pray and go deep in prayer. of intercession, seeking the face of God. Believe me, siphila kwisikhathi segrace because of icovenant uJesu awayenza esiphambanweni, but loo nto yoba siphila under grace ayithi igrace must be lazy to pray, must be lazy to bond with the Holy Spirit, to seek the face of God. There are people who say, "Why are you even wasting your time and go on the mountain and even waste uthandaza ii-hours? UJesu already uyaphila kuwe." Loo mshumayeli lowo is killing you. Loo mshumayeli lowo is killing you spiritually. Yoba ngumzalwane orelaxed, osonga izandla, ubugcwele amadimoni emzimbeni, ube ugula, ibe izinto zingahambi kakuhle empilweni yakho. Xa ifikile i-revival, ayikho into engakhululeki xa kufika umlilo, because the only language uSathana i-understanda ngumlilo. If you want to speak to the devil, speak with fire, because uSathana akahlangani nomlilo. Once nje wamention umlilo, ave kwivoice yakho uba oh, kuphuma amalahlo omlilo. Hayi bazalwane, there is no revival without fire. There will never be revival unless we pray, unless we spend time in our altars of prayer crying to God for revival. Kunabantu already uNkulunkulu who is preparing them. There is something yake yathethwa kum ndithandaza ndiseCape Town. Uyazi, uNkulunkulu uyakwazi ukwambulela ngomuntu ongasindiswanga, sisidakwa omnye liphara, athi uNkulunkulu, "Do you know ukuthi ngumpostoli lo? This is an apostle whom I'm going to use, but lo muntu ubanjwe ngamachina in the spiritual world, mentally ubotshiwe, spiritual ubotshiwe, njengoba ebotshiwe it needs someone who's going to stand on the gap and pray." And when you pray, umthandazo uzisa umlilo. Njengoba umthandazela laa mntu, akhululeke umntu, asindiswe. Eliphara neliphara rob ibhanki, rob iipesi zabantu, iifowuni zabantu, umntu avele aphenduke engenxa yomthandazo of intercession, umthandazo nomlilo, umthandazo nomandla ozohamba uyongena kwiiprizina zakwamoya. Uthi xa ungena ngaphakathi umthandazo, uqobhoze uyofika kwiindawo apho abantu abavalwe khona, ufike ungene, upenetrate, udilize zonke amadonga akwaSathane, zonke ii-powers and forces of the kingdom of darkness namadimoni agada abantu, kuthiwa eliphara soze lisindiswe, uyawuhlalela iphara, simnike negama, simbophe ngama-covenants, whatever. Kuthiwe laa sisi soze, uyawuhlala iyiprostitute. Kuthiwe lowa uyohlala into ethile. The reason le generation yethu abantu besindiswa bawe, basindiswe bawe, basindiswe bawe, basindiswe bawe, kukunqaba komlilo. Let's be honest, ayikho into enqaba ingathi ngumlilo ebandleni. In our days there is knowledge, which is good. They are preaching, which is good. We even preach holiness, which is into egood leyo. Hey, umlilo ndiyawuthanda man. Hayi, ndiyawuthanda umlilo. Nantsi into endiyithanda ngomlilo: uma ufikile umlilo, umlilo ufika ezikaSathana zonke azidestroye. That's what I love about fire. Zonke zikaSathana, or sickness, demons, bad dreams, curses, everything esatanic, ufika umlilo udestroye konke. Ama-addictions nama-covenants efamily and everything uSathana akubambe ngayo, afika umlilo udestroye konke. Hayi ya ya, fika umlilo udestroye konke, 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 konke. Uthi xa ugqiba umlilo udestroya kuwo, uphumele kwigazi lakho, to your family and everything ebizwa ngegama lakho, uve kukhululeke everything. Amaphupha awunawo sakhula, uzibona ungudoctor, but along the way amaphupha aphela endleleni because you were destroyed by the enemy. Afika lathatha amaphupha. Uzibona ungu-businessman or businesswoman, oh dear Lord, wawuzibona usetyenziswa uNkulunkulu, but safika isitha sathatha into zikaNkulunkulu ku. After sithatha into zikaNkulunkulu, mawufikile umlilo ozisa imvuselelo ne-restoration, destroya zonke zikaSathane, iidemons twabaleka. Yini umlilo? Madimoni awadibana nomlilo. Ii-demons, uSathane uqala qala jikele ngapha kwezitulo zakhe, umkhathi wonke kuvalwe, kuthiwe cimani umlilo, kuyatsha. Libe likholwe eliyi-one lithandaza, just one lithandaza, whether you are shouting or not shouting, maybe uthandaza silent, but umthandazo wakho phuma amadangatye omlilo. Jonga umprofethi uIsaiah, waprofeta from chapter number 1 to chapter number 5. Wathi uNkulunkulu, "He, hey, iyaprofetha le ndoda, niyayibona, iyaprofetha, hayi, iyaprofetha, kodwa ininzi into ikhona into angayaziyo uIsaiah." Kodwa nto kuthiwa akawazi umlilo, asimbizele ezulwini. Waba ne-encounter uIsaiah, chapter number 6. Mayifike ezulwini uIsaiah, the prophet of God, ucela amaxolo, "Lord, forgive me, I am a sinner, ndimdaka." Uthi xa ethetha umprofethi uIsaiah, uthi, "My lips, mlomo wam, kuphuma amagama amdaka." Kutsho umprofeti oseprofetile kuchapter number 1, chapter number 2, chapter number 3, chapter number 4, chapter number 5. Ezi ziprofethi wayezithatha phi kanti uIsaiah xa efika before the holy throne of God azibone njengomntu omdaka? Lathi izulu, "Shut up, Isaiah." Kodwa ngelosi yezulu, "Give me fire, give me the coal of fire." Lathatha ilahle lomlilo, laginyisa umprofeti uIsaiah. Xa eginyisa umprofeti uIsaiah, akazange aphinde azibone njengomntu omdaka, because wathi mawufika umlilo wathatha konke. After ethathe konke, kwavela ilizwi, wathi, "Sawuthuma bani?" Wathi umprofeti, "Thuma mina, Baba. I am ready to go back emhlabeni and tell them, oh, the revelations of God, the prophecies of God." Intoni ebangela loo nto? Ngumlilo. Kunento engamelanga sivume silahleke, ngumlilo kaMoya Ongcwele, into ezosenza sivuthe ekuthandazeni, sivuthe kwi-knowledge, sivuthe kwi-wisdom, sivuthe kwiinto ezininzi. Wake waprofetha uDaniel kuchapter number 12. UDaniel wathi igeneration yokugqibela ube generation ene-knowledge too much. As a result, sine-knowledge too much, but we have knowledge without power, knowledge without fire, wisdom without fire. We have a lot of things but without fire. Ndiyawuthanda umlilo unamandla. Umlilo uphelela ususa into zikaSathana, but umlilo restora everything that has been stolen by the enemy. Umlilo restore everything that has been destroyed by the enemy. Umlilo ufika ubreake all the covenants ezafike zenziwa sisitha nangabazali bakho nangoba omkhulu. Fika umlilo udestroy konke from all generations. Neniyithanda ngomlilo ke lo. Uthi mawufika umlilo uzive uba nawe you are refined by fire. Uzive, "Hayi, ndisike ndafresh. Bekade ndihlutshwa yi-tiredness. I was always tired, I was always stressed. Kusekwathi sendafresh. I wish I can go on the streets and tell people about Jesus. Oh, I wish I can pray. I wish I can do fasting. I wish I can do this," because you are full of fire. What is fire? Fire is the Holy Spirit. The Holy Spirit is fire. That's why the Bible says our God is the consuming fire. He's the consuming fire. That's what we need in our generation. Every city needs fire. Johannesburg needs fire. Cape Town needs fire. Oh, Bloemfontein needs fire. All the cities, small towns, villages, even in the suburb areas. Abanye bathatha intambo bayazihenga, abanye bayazihenga, kwenzeka okuninzi. Ah, umlilo, bazalwane. Fire. What brings fire? It is the prayer of intercession, going deep in prayer, seeking the face of God. Do you think uJesu wayephazama xa esithi, "First seek the kingdom of God and the righteousness, and the rest will follow"? Leya principle funeka siyibambe. Even noba ungahamba uye kwi-Old Testament, uye kwi-Old Testament, there are many scriptures uNkulunkulu athi, "Seek me with all of your heart and you shall found me, and I shall be found by you." With all of your heart, with all of your heart. Nabazalwane, ndiyayazi into yokuthandaza, uspend isikhathi noNkulunkulu ubusuku bonke ubambene noThixo, going deep in prayer. Loo nto leyo ndiyayazi. Ndiyakwazi novuka ekuseni, hlale noThixo izulu, noba bendinee-plans zobheka endaweni ethile, but because of ndingene deep in prayer, sometimes praying about myself, sometimes praying for abanye abantu, ngena kwi-intercession, thandaza pastors, praying about pastors, praying about churches, praying about communities, praying about South Africa, praying for revival. There are many things mna uNkulunkulu andisebenzise kuzo ekuthandazeni. I used to spend a lot of my time in prayer. There are many things uNkulunkulu awayezambula nezinto awayemkade emane ndibonisa zona, even about the pastors. Athi, "Pray for upastor bani," andibonisa izinto ezimshayayo, bese ndithandaza ngezo zinto ezinjalo. And ndandibonakala njengomntu mane o-useless, because ngelaa xesha I was still young, even apha emzimbeni ndingabi nayo nesibindi sokuthetha, ndingena-knowledge ingakho. Into endandiyazi was prayer, fasting, spending time with the Holy Spirit. That's all endandikwazi. So bazange ndifuna uzotsho namhlanje, what brings revival? It is prayer. When we go deep in prayer, prayer will bring revival. Let me tell you something, let me tell you something. Kule ndawo esifunda kuyo, there was prophecy. If ungahamba ujonge from Genesis uzotsho in the book of Malachi, there were prophecies about the coming of Jesus Christ, the Messiah. Isaiah prophesied a lot about Jesus. Jeremiah, all the prophets were prophesying about the coming of Jesus Christ and everything, but still there was no revival. The Bible says in the book of Peter. Kuthiwa abaprofeti nabapristi babephengulula izibhalo, befuna ujonga ukuthi uMesaya uzawufika nini, but still akafiki until abantu ababini bathatha iresponsibility yokuthi go on their knees and pray. Uyambamba apho umama uAnna the prophetess. Kuthiwa she was a widow, married only for 7 years. Kuthiwa impilo yakhe yonke wayehlala etempileni, serving God in holiness and in righteousness, praying and fasting, praying and fasting for revival and for the coming of the Messiah, the Lord Jesus Christ. Even Simeon was also hidden somewhere strategically by God, and he was also praying for revival. Now sibona uJesu ezalwa, naba abantu ke bebenefita because of umthandazo we-intercession. Amelanga siwuthathe kancane umuntu okwazi ukuthandaza. Akazange abuze umprofeti uIsaiah, "Who's gonna go for us on the mountain and approach the Most High God?" Ngubani ozozidina bheke entabeni kaNkulunkulu ayothandaza? Wabuza uDavid, "Ngubani ozozidina?" Kudingeka someone who's gonna respond and say, "Lord, I avail myself. Namhlanje I want to go deep in prayer." NgoJanuary unyaka usaqala, unyaka lo where I do not want to fail God in prayer. This year I do not want to fail God in prayer. I do not want to fail God in all kwindlela zonke afuna ndimseve ngazo. When it comes to prayer, I want to excel because I will obey the Holy Spirit. Oh, that's why ndithe masingene kwi-covenant of walking with God, not with our own knowledge, not with our academics, ukuthi uthembe isikolo, uthembe iphilosophy, ntontoni, nama-excuses. Walk with God. Hamba noThixo, educated or not, financially loaded or not. Lo nyaka ngena nje kwi-covenant of walking with God. When you walk with God, you know without a doubt ukuthi ukuthandaza, i-communication with God, yinto engena-choice, into efuneka uphile ngayo, into efuneka uyenzile. So umthandazo we-intercession is very important, to go deep to God. Nkulunkulu, siyathandaza, siyathandaza, ungene deep. Umthandazo une-levels zakhona, nee-dimensions zakhona, and asikwazi uba sihambe siyongena kwelesithathu izulu without umthandazo. Noba sisindisiwe, bazalwa, sisindiswa ukuthi, "Oh, God loves us. Oh, God cares about me. Oh, there is no weapon formed against me shall prosper." Hey, ezinye weapon formed against us, they do prosper, if singake sibe honest. As a result, abanye uSathane bashaye bawa, kodwa besithi umuntu, "No weapon formed against me shall what? Prosper." But Satan wabashaya bathini? Bawa. That's a weapon ikushaya wathini? Wawa. That's why into ongenokwazi ukohlukana nayo i-communication namazulu. I-communication namazulu ngumthandazo. If we want to walk with God in 2026, masingene kwi-covenant of walking with God. Prayer into yokuqala. Before I close, let me tell you something. Niyayibona iSouth Africa? I want to say this: kunezinto ezinkulu uThixo afuna ukuzenza ngabangcwele. Xa ndisithi abangcwele, ndithethe mos on Tuesday, ndathi we are a holy nation, a kingdom of God, a chosen people, a generation of God. Ya nkosi yami, asingobantu nje, people of light. We are carrying God's light. Let me tell you something. Ena uSathane intshontsha lento. The devil is a liar. I-intercessors ngam apha, zinibukele nje. Intercessor, bendizothina, nkosi yam? Ye wena Sathane, ngegama likaYesu. Hayi, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus. Moya Ingcwele, phinde ubuyise le point, it's very important. Moya Ingcwele, phinde uyibuyise ngegama likaJesu. Moya Ingcwele, phinde ubuyise le point ngegama likaJesu waseNazaretha. Ayibuye, Moya Ingcwele, mayibuye, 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 mayibuye ngegama likaJesu. Thank you so much, uAsa. Yabona ke wena ke, you are a good listener. There's something eyenzeka eSouth Africa, but before, ndifuna ukubonisa uJanuary nje. Ndifuna ukubonisa uJanuary and nezinto ezenzeka ngoJanuary, why zisenzeka. I want to ndifuna ukubonisa something. Mamela ke, apha eSouth Africa there is something big uThixo afuna uyenza ngo2026. Even kwa last year, zinkulu izinto uThixo ebefuna uzenza last year ngo2025, but because of disobedience nokungabikho faithful, we failed God. Even nangoku uNkulunkulu sinikeza another chance, because kunezinto uThixo afuna ukuzenza ngo2026, not ngosivungu kuphela, kodwa ngathi sonke. That's why usaphila. Zinkulu izinto uThixo afuna ukuzenza ngathi. Kulaa ndawo osebenza kuyo, laa ndawo orana kuyo ibhizinesi yakho, kwesaa sikolo ofunda kuso, titsha kuso. Ndizazivelela izinto zekingdom kakhulu this year, because indawo nendawo Thixo akubeke kuyo, kubeke kuyo strategically, and you are deployed as a soldier of Christ. You are not, awukho phaa just to enjoy money. So ke ngoku mamela ke le ndawo. That's why xa ujonga uJanuary, look at the attacks, jonga izinto ezenzeka ngoku eSouth Africa ezenziwa ngamadimoni, jonga ukufa. Ubungangena kuFacebook, bathi abantu nguJanuary o-10 lo usiphathele ntoni u-2026? Why kwabheda unyaka uqala? The reason kubheda unyaka uqala, uSathane uyaziva izingqi, izigi, uyava kuve xa izoba iwo kuvakala kuthiwa yintoni, isound yokubaleka kwamahashe. Amahashe mos amele i-war. Horses are standing for i-war. Njengoba ebaleka amahashe, kuvakala izigi, isound yokubaleka kwamahashe. USathana already uyayiqonda ukuthi 2026 zizawuduma, lo 2026 zizawuduma, so makwenziwe kanjani? Let us attack first. That's why amadimoni e-attack unyaka uqala. Ii-accident ezenzeka unyaka uqala zii-attack ezophazamisa ifocus yokuthi abantu bangathi go deep in prayer, bafocuse nakwizinto uNkulunkulu afuna ukuzenza kulo nyaka. There are benefits in walking with God une-covenant. Funa uyibambe loo ndawo leyo, ngiyacela. Don't just walk with God nje, walk with God ukwisivumelwane and be faithful and honest. So uSathane u-attacka early. Nkosi yami, ngifuna uyibone nam, maybe uyithatha kancane nto ndiyithetha uba uSathane u-attacka early. Let us go in the book of Exodus. We are closing at 9:30. Let us go in the book of Exodus. Jonga ngeli xesha abantwana bakwa-Israyeli bakhala kuNkulunkulu, crying ukukhululwa kwisizwe sakwaFaro because they were slaves kulaa ndawo babekuyo. Bamba kule ndawo, uNkulunkulu wayizwa imithandazo yabo. Xa ezwa esiva imithandazo yabo, kwazalwa abantwana, kwazozalwa noMoses. UFaro wazokhupha into ethi umntana oyindodana, once kwazalwa indoda, make sure ukuthi uyabulawa lo mntwana. But kunoomama ababini abame egephini, abavuma bazalwa abantu. Kwenzeka imistake according to the plan yasemkhathini, kwazalwa uMoses. After kuzalwe uMoses, babulawa abanye abantwana, kodwa uMoses wasindiswa nguThixo. Wamthatha uNkulunkulu, wamkhulisa kwipalace yesizwe afuna ukukhula abantu kuso, wamkhulisela khona strategically. Funa ukubonisa uba uSathane u-attacka eli xa esiva izingqi zamahashe ukuthi there is war coming, so let me attack first, let me distract aba bantu, let me confuse them, mandibenze baxaxe, baxoxe bode ngee-doctrine, xoxe ngeento zonke ukuze ifocus yabo ingathi go deep emthandazweni, kuze uMoya Ongcwele akwazi basebenze. We delay uMoya Ongcwele ngoba sithanda udebate, sithanda uxoxa, sithanda into ezininzi ezi-unnecessary. If we can pray, sizise umlilo. Umntu onomlilo akaxoxi, kuphendula umlilo qha. Fika umlilo unyakazise konke, udilize konke. Khuluma ngomlilo mna nawo. Umntu onomlilo akakhulumi kakhulu, kuve kurespond umlilo. Athi umntu esafuna udebate nawo, abanjwe ngamandla kaMoya, uwa phantsi, avuke sesithi masingabi sadebate because ubanjwe yinto yasezulwini. So uSathane u-attacka early. That's why wa-attacka uMoses, wasindiswa nguNkulunkulu, wamkhulisela phaa kwaFaro ukuze afunde everything nestrategy zakhona ne-education yakhona kwaFaro. Wathi xa sele uNkulunkulu emkhuphile phaa, emgqibile, wamkhupha, wambeka kwelinye ilizwe, wamtreyina khona. Xa egqiba umtreyina, wambuyisa ukuze azokhulula isizwe sakwa-Israyeli. It is the same nokuzalwa kaJesu. Wathi uJesu uma ezalwa, uSathane wakhupha iarmy yakhe ukuthi makubulawe bonke abantwana abangabafana. Because why? Kuzalwa imvuselelo. Xa kuzalwa umntu, kuzalwa imvuselelo, zalwa imvuselelo. The birth of Jesus Christ was revival. Now uJesu ngowayezalwa, there was a revival in Israel. Ngokuzalwa kukaJesu there was celebration. Ii-angels bonakala kwii-shepherds zolusa ilantuka, enkosi yam, zolusa iigusha neento zakhona. Afika iingelosi zithi, "Hey nina, nihlelele ntoni apha? Niyaxoxa, nilibele kuxoxa, uzele uMesaya." The glory of God yehle, yehlele phezu kwee-shepherds zolusa igusha, kuphela uxoxa, kuvuka indumiso, kuvuka ukubonga, kuvuka uthandaza, njalo njalo. Eyi nkosi yami, hayi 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 hayi, mna ndizotsho unyaka uqala, let us go deep in prayer. There's something uNkulunkulu afuna uyenza 2026. I can feel it, I can see it. There's a move of God. uNkulunkulu ezinto afuna ukuzenza ngo-2026. I do not want you to be disturbed or confused by the enemy, ngoba ikhona into uThixo afuna ukuyenza, not ngam kuphela kodwa nangawe. Nami andifuna ukusala. Lord, use me in my generation. I do not want to be holy and useless. I want to be holy and useful. Yazi into yoba ube holy but ube useless, mase kawusetyenziswa, usebenziseki. But I want to be holy and be useful to advance the kingdom of God. There's something big Thixo afuna ukuyenza 2026. He's gonna use you, he's gonna use me. Ndifuna uthi unyaka usaqala, let us go deep in prayer. Laa ndawo yothi go deep in prayer we-intercession, laa ndawo ndifuna ibambe ke before we close. Ebazalwane, kwenzeke into ebuhlungu apha eRhawuteng ngeVaal. It's very painful into eyenzeke phaa ye-accident, kwatshona abantwana abayi-13, I think abayi-13. That was very painful. I know without a doubt demons were involved. Nje demons, ama-devil worship, xa siyi-spiritualizer, yayibo. But angifuna uyixoxa ngokwale level yethu elapha enyameni, andifuni singene kuzo, but ndifuna ukubonisa something, bazalwane. Yabazalwane, nam ndingumzali, ndinomntwana. Njengoba ndinomntwana, ndiyayiva ipain eviwa ngaba bazali. I can feel it, ipain, because nam ndingumzali. Nam ke ndixa ndijongwa umntana, ndiqomba, "Lord, protect my son." Amazwi athi "Lord, protect my son," it's not enough, because ngokuzalwa kwalaa mntana, mna ndine-revelation yokuzalwa komntanam, neento endizaziyo ngalaa mntwana, noSathana kunezinto azaziyo ngaye. Into ezawusindisa impilo yabantwana bethu is to go deep in prayer of intercession. For ubona idivorce engaka, akho intercession. Bona kubhubhwa kangaka, there is no intercession. Sixakwe ngabantu ekuthiwa ngamaphara, there is no intercession. I-crime, i-corruption kwi-government, zonke izinto, there is no intercession. Akekho umuntu okwazi ukuziavaila njengomama uAnna noSimeon, umuntu ozoplacewa nguNkulunkulu endaweni ethile strategical. Andithethi ngomuntu ozothandaza nje. Mna thandaza athi ethandazeni into ethile. Umthandazo strategical ucontrolwa uMoya oNgcwele, leadwa nguHoly Spirit in your prayer. Awupraying nje ngokwendlela owafundiswa ngayo, but there is someone controlling, leading you in your prayer, because ngumntu wecovenant. Thandazi nje nakanjani umntu wecovenant, yebo. So ndifuna ukuya, bazange, kulo nyaka ka-2026. Ndiyambona uSathana ufuna uza kakubi, noba bukade usurvive by grace, but igrace ihamba ne-responsibility. I want you in 2026 to also take a full responsibility. Xa ndithetha nge-full responsibility, intercede, stand on the gap for your family. If nguwe wedwa osindisiweyo kowenu, you need to rise up and pray and go deep emthandazweni for your own. There are challenges ezawuvelela mna, there are challenges ezovelela wena, there are challenges ezovelela thina sonke, kodwa you have to rise up in prayer. Mthandazo wami ka-2026: God, bring fire. Abanye abawazi umlilo, abanye bane-experience yomlilo, abanye abawazi. Bazi lana umlilo, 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 fire, fire, but i-experience yomlilo abanye abayazi. I remember ndibhaptiza, ndibhaptizwa mna, ubhaptizwa kwam ngoMoya Ingcwele, ndandithi mandivala amehlo ndibona umlilo, mandivula amehlo ndibona umlilo. Umzimba wonke was consumed by the fire of the Holy Spirit. Isandla sam kwangathi kunelahle, the coal of fire, sikhathi silapha esandleni. Ndathi xa ndiphuma kuloo nkonzo, sashiywe ententeni sithandaza ingathi singabantu, andiyala nto sasiyiyo phaa, silele phantsi, suka obhaptizwa ngamanzi, sazongena kubhaptizo kaMoya Ngcwele nelomlilo, silele phantsi sithandaza, going deep in prayers, praying in tongues. Akho mntu ethandaza ngelanguage yakhe, praying in tongue. Awuziva noba uthini, uyaziva njengoba uthandaza, izulu ligcwele umzimba wonke, i-anointing, umlilo ugcwele umzimba wonke. Ndaphakama apha, ingqondo yam yayintsha, ndavuka ingqondo intsha, intliziyo intsha, umzimba umtsha. Onke ama-addiction nama-evil thoughts, into endandizicabanga ngengqondo, ukucabanga amantombazana, khumbula izinto endandizenza ezweni zonke, bangatsho endisindiswe, kodwa ndike ndimane ndilicinga izwe, zafa zonke ezaa zinto because kwafika umlilo. And yabangela uba kwenzeke that baptism of the Holy Spirit, it's because there were people who were praying ukuthi, "Lord, we pray ukuthi aba nobebheke emanzini, kodwa mabathole into yasekhaya ezulwini." Uyabona, yandinceda into yokuhlangana nomlilo. I can survive anywhere because ndiyazana nama-encounter. Kankulu okuhamba noMoya Ngcwele. Ndiyamazi uMoya Ngcwele, ndiyayazi ifake kaMoya Ngcwele, ndiyamazi uMoya Ngcwele amanyani. Masiyivale, bazalwane, inkonzo yanamhlanje. Into esiyavalwa half past. 2026, let us go deep in prayer, let us go deep in prayer. Worse abakhonza nam, like physically, you do not have a choice. We have to go deep in prayer because I believe 2026 uNkulunkulu siphethele okuhle kodwa, and God wants to use us, God wants to use us. I want us to go deep in prayer ku-2026. Masivale inkonzo yanamhlanje egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Makuphele ukulala kakhulu ngoku, makuphele ukurelaxa kakhulu ngoku. Let us go deep in prayer. Kunomlilo efuneke wehlile. There is a special anointing for this generation, there is fire for this generation, there is a lot, there are miracles, wonders uNkulunkulu afuna uzenza kule generation. Ndicela ke nithandaze. Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, for this service. We thank you, Jesus, for this service. We are encouraged ukuthi sithi go deep in prayer, even in intercession, ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya Ngcwele, umlilo awustopheki, umlilo unamandla, umlilo wenza iwonders, umlilo wenza into ezinkulu. Ndiyathandaza, Nkosi, ebusuku ngegama likaJesu, revive our hearts, uzenze, Nkosi, zibe tasty and hungry for you. Inhliziyo zethu, Nkosi, touch our hearts, zenze zilambele wena, zinxanelwe wena, zifune wena ngegama likaJesu waseNazaretha, because I can feel it, I can sense it in the spirit, there is something ofuna ukuyenza ngo-2026 ngabangcwele. Baba wethu onamandla, we are the people of the covenant. Naku-2026 ingena kwi-covenant of walking with God, being led by the Holy Spirit, guided by the Holy Spirit, helped by the Holy Spirit. Baba, ndiyathandaza, thulula umlilo wemvuselelo emthandazweni, thuma umlilo wemvuselelo kwi-fasting, thuma umlilo wemvuselelo in studying of scripture, thuma umlilo wemvuselelo kwi-evangelism, preachings and teachings, thuma umlilo emabandleni, thuma umlilo kubazalwane bonke. Qala ngathi, Moya Ngcwele, sigcwale umlilo, sigcwale amandla emvuselelo. Sithi noba sihamba, Lord, ngemizimba yethu sithwele imvuselelo. Akube nabantu abasindiswa ngoba besijongile, bavele badonswe i-anointing yomlilo. Benabantu abasindiswa ngoba sibabamba izandla, benabantu abasindiswa ngoba sibabulisa, benabantu abasindiswa ngoba besifowunela, bathatshwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Baba, ndiyathandaza, revive your church, especially in prayer of intercession, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Amen. Siyabulela ke, bandla likaKristu, ngegama likaJesu waseNazaretha. Before we close, ama announcement nansi, as announcement ndiyenza before we close. Right now I am in Gauteng, ne? Wonke umuntu oseGauteng, wonke umuntu oseGauteng ofuna ukukhonza, you are unxanelwe ukukhonza, ngithethe ngokudlala, unxanelwe nyani ukukhonza, this is your chance, because we are in Gauteng and asikho lapha just to preach. Yeyona nto efuneka uyi-understande leyo about my calling. I am not just here to preach or to teach, I am also here to go deep in prayer about the province and nabantu abahlala apha. Izolo besikhonze eDaveyton for the first time and yosikhonze kamnandi kakhulu, and hashe bebebaninzi abantu kakhulu, yebo. Izolo sikhonze eDaveyton and bekumnandi. Now if ukwela side laseDaveyton, uNkulunkulu makakubambe ngesandla sakhe. Na Sundays okhonza pha eDaveyton, because asikayitholi indawo yokukhonza on Sundays. On Saturday ndizabe ndiseSoweto. Indawo ke andiyazi, abantu baseSoweto bazoyibhala apha le ndawo sobe sikuyo eSoweto. If nawe ufuna uyokhonza nathi kwela side, Saturday emini ngo-1, 1 o'clock sabe siqalisa ukhonza kwela side laseSoweto. Please come. Ndikufutshane ngapha eThembisa. AbaseThembisa basequiet abantu, I don't know why, but siyamuva thina ngegama eDlamini. Thank you so much, eDlamini eSoweto. Andiyazi ke mna loo ndawo leyo, kodwa sabe siphaya egameni likaJesu. So ijikeleza yonke iGauteng, praying, fasting, preaching. I know without a doubt uNkulunkulu uzovusa abantu bakhe. Ndicela sibambe kule ndawo according to my calling. Nansi uNkulunkulu into awathi mandiyenze. Raise true worshippers who will worship me in truth and in spirit. That is my calling. People who will walk in true holiness and righteousness. True worshippers who will worship me in truth and in spirit. What is truth? Truth is person Jesus. What is spirit? Spirit is person Holy Spirit. Funeka ibe ngabantu who are filled by the word of God. That's why uNkulunkulu endisebenzisa kwi-teaching. Number 2, ibe ngabantu who are filled by the Holy Spirit. Abantu abazophakamisa ibhena yezulu behamba kwi-righteousness nakwi-holiness. Not i-holiness eyi-fake, not i-righteousness eyi-fake. Ndithetha nge-true holiness nange-righteousness. Bekhonza uNkulunkulu ongumoya noyinyaniso ngenyani nangomoya. Loo nto ifuna ufundiswa, loo nto ifuna ushunyayezwa ngegama likaJesu. I-calling yam i-based on that. I am a person who believes in revival. I'm a person who believes in fire. I'm a person who believes in power. Yonke laa nto ifubona yenzeka kwincwadi yeZenzo, that's me. That's me. So ke ngoku uNkulunkulu akuncede. Gauteng, this is your chance. We are here. We are bringing nothing but fire. We are bringing nothing but Jesus. We are bringing nothing but the gospel of Jesus Christ. Siyabonga ke bazalwane egameni lenkosi uJesu. Ngendlela endibona ngayo apha ekuqaleni konyaka o-live aba, noba ufuna ulala ngicela unyamezele, o-live aba ingathi andizukwazi ukubenza ngokwezi ntsuku, Tuesday, Thursday and Saturday, because bonakala ngathi ndizoba busy kakhulu, especially apha ekuqaleni konyaka, yebo. So ndinayo into ethi bazophazamiseka aba-live since ndizoba busy kakhulu ngo-2026, and then ke ngoku I want to spend a lot of time emthandazweni nasekuvangeleni, ukuvangela. So ke ngoku andiyazi, kodwa uMoya Ngcwele, yonke into ndizochaza apha, everything. Ndicela ke sibonaneni on Saturday ngo-8 ebusuku. Lale kakuhle, nithandaze ngegama likaJesu, amen. Naku child of God esithi, "Mfundisi, ndicela senze i-fasting." Ndicela ke, child of God, for now uzenzele ne, then next week ndizoza apha sensithi nantsi i-fasting yalapha. Nayo andifuna siye kunendlela endifuna siyenze ngayo i-fasting yalapha. That's why bendisithi kulo nyaka ndifuna singene kwi-covenant of walking with God. Nanko omnye umntu ebuza uba, "Mfundisi, uza nini eCape Town? Uza nini endaweni ethile?" Bantu base-Cape Town, please, ndicela niqhubeke ni-attenda. Nani bantu base-East London, kudala ikhwelo lenu ndiyaliva, qhubekani attenda. Sizofika kuloo ndawo nakanjani, I promise you, kuzokwenzeka ngegama likaJesu waseNazaretha, amen. Cela sibonaneni ngo-8 on Saturday. God bless you, uNkulunkulu akuprotect. Abantu be-covenant ngabantu abakwi-God's protection. uNkulunkulu aniprotect, bantu be-covenant, abantu besivumelwano. Lale kakuhle bazalwane, besendiyivalile inkonzo. uNkulunkulu akubusise, ube nonyaka omhle ngegama likaJesu, amen. Hayibo, before I close bazalwane, before I close, siyayicela mani support. Siyezwana bazalwane, ndikhuluma ngami i-support bazalwane, i-prayers ngiyayicela kakhulu, i-support in prayers ne-financial support for uhambisa ivangeli. Xa kubekeke enhliziyweni ukuthi uNkulunkulu esithi nikela, unikele for uNkulunkulu ukuze asincede nakule ndawo eseGauteng nakwezinye indawo, nikele. Esibini, enye into engicela usincede ngayo ngumthandazo, please. Yabona into ziyi-2, uNkulunkulu ngicela nje anisincede ngawe, anisize ngawe, usupporte kakhulu kwezinto ezimbini egameni likaJesu seNazaretha, amen.